Aku mak. Katanya mau kerokan teman-teman. Pulang dari kebun tadi dengan batuk-batuk muntah. Ini mau dikerok. Dan dikerok nanti makan langsung beli obat ke dokter ya. Beli obat di sirup. Apa namanya? Nggak sakit dikerok pakai duit teman-teman, pakai minyak kayu putih. Aku memanikan. Jadi muntah teman-teman batuknya. Memanikan layangan. Katanya sering mandi hujan sama main panas-panas teman-teman, jadi batuk. Karena senang sekali dikerok teman-teman. Batuk. Cinta. Belum. Kenapa tak boleh sih? Anak-anak ya mak. Lapis. Apanya kerokan pak. Kau kan kan? Mam kan? Mama nama anak. Mama Yudan nama anak. Demam, main air hujan, main panas-panas. Biru pagi. Dia beli sirup. Bantai. Bantai ada ya. Mesti apa? Nak. Wali mak. Rasa strawberry, jeruk. Aduh, angan uang ko wali. Mau mango sama strawberry. Ye. Jeruk gak galau? Nggak katam. Masam. Enak jeruk. Ngacam macam mak. Masam nak? Wali sama wagui. Untuk teman-teman. Angin juga kan kali merah. Oke. Di kalinya merah. Angin juga. Opo kena. Kakak. Ngendak. Kalau mau dikit lagi. Anak-anak ya. Iya. No. Caki mak. Caki mani cek. Udah mani. Mama mani. Aku jangan cepet. Mama. Ini. Tuh teman-teman merah. Belakangnya Unan dikerok. Banyak angin. Ini. Belakangnya merah. Sakit teman-teman, enak katanya. Enak nah? Sakit tak? Aku namanya. Sakit sama enak. Ditanya enak enggak dikerok, sakit sama enak. Kita kerok lehernya biar enggak batuk lagi. Kendak. Sudah selesai dikerok. Tuh merah teman-teman. Enak teman-teman ya? Enak man. Dikerok. Pakai baju dulu nak. Ini man. Ini man. Ada balon kamu. Kita baju dulu. Iko.
Sudah dikerok, langsung beli sirup ya. Woi, wangi ada wangi. Bukan wangi. Apa itu mak? Apa itu? Apa? Oh, tak itu. Beda itu. No. Ah, ada. Ada Nan anak. mau beli sirup dulu. Makan dulu Nan. Makan Iya. dulu ya mama suap ya. Mama suap. Batuk teman-teman. Bau ikan ya. Mau ikan makanya. Teman-teman abnannya selesai dikerok. Joget-joget. Oh, Jim. Oh, jago. Tengok. Mulanya mau makan ini lauknya. Hasil pancingan bapaknya kemarin. Ikan sama nasi, ikan goreng. Ini airnya. Itu apa nanya? Makan dulu, mau suap enak ya? Awas tumpah nak. Duduk bagus, duduk bagus. Duduk bagus. Itu. Mana dek? Duduk bagus nak. Nama dek. Duduk bagus. Mana dek? Mau nadik. Makan ya, nak disuruh makan. Nak. Enak kanan. Ini kucingnya apa ini? Bertiga. Ayo. Tiga kucing apa Cek. kucing kecil. Anaknya. Ada nyaman. Cek. Jangan nak, jangan. Dah. Bu amai-amai. Amai-amai, belalang kupu-kupu. Jadi isinya digendong bibi. Tuh kata Onan. Mamanya mau nyam-nyam dulu. As. Tak ya cici. Isi cimut-cimut. Sampai. Joget kakak ngasuh. Kakak ngasuh joget. Ayo kak, kita joget kak. Kakak kita joget kak. Ya pak. Ya kak, kita main kak. Sayang aja tidak. Nah. Jamani. Wangi lah. Opennya iya tuh. Pedis oi. Sudah itu. Yang itu nah. Disayang gak adik? Disayang gak adik? Ah, Sayang adik. apanya? Nggak batuk lagi neng lu? Nggak jadi minum sirup kan ya? Nah, Nggak. Besok acting kakak tuh dek. Kacain acting kakak tuh dek. kenangan. Jangan makan tangan adek. Jangan makan tangan adek. Inangnya nak. Jangan makan tangan adek. Angan kamu, aduh. Angan. Angan amu tuh kak. Angan amu tuh kak. Iya. Tuh kakak joget-joget ngasuh. Adik Irsinya membawa balon teman-teman. Adik Irsinya ketawa-ketawa lihat kakaknya cak itu. Adik Irsi ngeliat kakak.
Mau topeng. Jasikan nak kak kalau itu kak. Jasikan nak kak. Jasikan nak. Itu nak kakak. Tuh nak kakaknya diisi. Diisi. Nah, ngelik kakak ini kakaknya bawa topeng. Capek ya gendong Irsi. Batuk kakaknya. Adik kakak, adik tang. Nak ui. Nak nyaki tangkang nyaki adik tang. Siapa nak sini? Kau nak tu? Ay, ngantuk terus. Adik, Apa ya kak? adik. Imut kakakmu pak ye? Si pakai bantal kakak, pakai imut kakak kamu adik isi. Imut kakak sama bantal kakak terbutuh adik itu. Ini nak ingin. Ini nak. Iya. Ingusan lo yang nak ujang aku. Ada. Beda. Batuk agaknya. Jauh-jauh kak. Adik. Ma pete namun akan. Nak akan kamu dek? Akan lihat tetek. Adik. Nak akan kamu dek? Akan Isi. ayam pendek. Kamu nak makan ayam pek dek? Iya. Iya. Nak makan ayam pek. Ada cuci. Makan ayam pek. Dan nasi. Ih, ladas nih tadi. Pakai baju balon isinya. Isinya pakai baju balon. Ih, sih. Wah. Sih. Bah. Ada mamanya. Sih. Ada mamanya tanggati. Mamanya makan mama. Wah, beda satunya. Set waju kamu dek. Acak nih ya nama acak aju dek. Jangan tidur. Sih. Dut adik. Senyum-senyum dia. Adut adik. Betul adik mak. Kakak batuk terus. Kakak adut adik. Dan kita langsung beli sirup aja anaknya. Ada adik ya. Tanah tu. Adik amu tanah tak ikut. Masih itu aktif. Sih. Sih, kamu sama mama lagi ya. Pici nak beli sirup kakak. Kakak demam, batuk. Yeah. Nggak bawa mainan pula. Bawa mainan juga. Sama dia sakit tapi masih aktif bermain teman-teman. Sakitnya nggak di bawah. Masih bisa bermain juga. Jauh-jauh nak. Ya, nak kucing nak si mak anak. Ya, nak kucing dan teman anak. Man, Abnan mau berangkat beli sirup. Tuh, batuknya udah parah nih.
Assalamualaikum ada. Amikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Amikum. Tidak pernah dipiksa. Coba bubuk sini. Bubuk nak. Muntah tak yuk? Muntah. Tapi tidak kembung. Tidak kembung tapi. Emang enggak ya? Tidak. Bagus back tuh. Kakinya lurus. Bagus nak. Tidak sakit tak? Tapi cak sebulan ya batuk ya. Iya batuknya. Gara-gara debu tuh nah paling. Diajak ke kebun terus. Tapi malam tidak panas badannya ya. Dah, tuh lah yang batuk tuh lah. Dahaknya Senyum-senyum. tidak keluar ya. Tak. Agak sesak ya. Iya. Iya, nak turun tak? Tuh, awas, hati-hati. Duit. Tidak apa-apa nak bubuk dulu. Timbang tak? Oh, berapa nan? 30. Wah. Ngomong kanan teman-teman, nak beli sirup dulu. Ngomong ke? Nakal nih yang sama demam. Wah, tinggal minum sirup lagi ya Nan ya. Langsung kita pulang. Yang kita beli tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Nan. Baik teman-teman. Alhamdulillah pernah sudah minum sirup. Mudah-mudahan cepat sembuh. Terima kasih teman-teman. Coba Dan. Dadah. Jatuh. Tak batal lagi. Ada lagi Nan. Kepahitan. Dadah dulu. Dadah teman-teman. Pahit teman-teman kata. Hai. Kasih itu nanya kan. Hai.